Tee häält. Teen sulle häält ja teen ka sulle aplausi. Ma ei tea, miks. Aplaus. Sa oskad. Peab selle eebli alla tõmbama, äkki keegi helistab. Võib-olla mute'i peale või? Okei, las ta ole. Tere tulemast, Šakalid podcast 6. episood alustab, juba hakkab vaikselt need numbrid sassi minema, tead. Täiesti lõpp 6. episood. 6. episood, ehk siis 6 nädalat jutti oleme siin salvestanud ja tänane salvestus algas küll üle kivide ja kändude. Natuke siuke mulje, et võib-olla ei peaks nii hilja salvestama. Me ei ole vist nii hilja kordagi salvestanud, alati oleme nagu mõistlikul ajal ära teinud nagu tööinimesed. Sa oled mingi tavaliselt päev varem oleme rääkinud või mingi paar päeva varem. Ei ole kiiret, et jooksvalt siis vaatame, et kui päev kätte jõuab ja iga jumalama kord on olnud see, et on juba hommikul mulle kirjutanud, kuule, kas teeme kell 4 või mingi sorry, aga mu tööpäev pole isegi veel lõppenud, siis juba veel nagu, ma ei tea, sa alati tahad jube varakult teha, aga tegelikult ma arvan, mida varem teha, seda teravam oled ka võib-olla. Jah, õhtuti on juba see, et kuskil 7 paiku hakkab väsimus tulema, et oled harjunud niimoodi, et vaatad ETV pealt AK-d ja vaikselt suikud juba poole silma. Väike vana inimene. Tegelikult veits nagu kadestan seda endal. Nädala sees pigem on, aga mitte nädala alguses, sest see on ikka nädala algus on alati mõjutatud veel sellest nädalavahetuse rutiinist. Seda ma ei igatse, aga tuleb tõdeda, et juunikuu tuleb mul ka selline nädalavahetuste rohke, et saab vähem magada, aga tegelikult suvi ongi siuke, et paar tundi pimedat aega piisab küll ja energiat on ka rohkem kuidagi, et mõnus aeg on kätte jõudnud. Väga nagu hilja läheb küll juba pimedaks, see on äge. Ja ma käisin täna sireleid korjamas ja piibelehti ja mu kodu lõhnab nii imeliselt. Kas sa leidsid selle sireli mingi õie ka või? Ja. Mitu õid seal oli ja mitu õid pidi olema, et see oli eriline või sai soovida või mis teema? 4 on ja 5 võiks olla siis see õnne oma, mille sa siis sööd ära, aga enne söömist soovid ka ilusa soovikese. Leidsid siis? Leidsin. Mis sa soovisid siis? Ei ütle, see ei lähe täide muidu. Miks sa arvad, et ei lähe? Me saame kõik üheskoos manifesteerida sulle selle asja. Jah, aga ma jätan siiski enda teada. Mõned soovid ei ole kõigile jagamiseks. Millega siis nädalavahetusel tegelesid? Nädalavahetusel reedel me nägime siin sinuga Sadu ja Taukari kontsert oli Sugarlandi pidude raames. Yes, oli küll jah. Simon seal jälle jagasite seal ka jäätist või? Ei, seal vist ei jaganud, laupäeval jagasite. Kuule, reedel oli Tartus nii külm ilm, et ma ei tea, isegi kui oleks jaganud seda, see jäätis ei oleks ära sulanud ja teiseks ma arvan, keegi oleks tahtnud sükse ilmaga seda süüa või sa olid lapsena siuke, et vahet ei ole, mis ilm väljas on. Ma pean selle jäätise saama ja selle jäätise ära sööma. Üldiselt ei olnud vahet jah, ma võin iga ilmaga jäätis süüa, aga lihtsalt. Jätsa sõber. Oled üldse magusa sõber või? Pigem soolase sõber. Sama. Aga ega reedel tegelikult ei olnud halba ilma, oli õige riietus. Mina tulin pika talvejopega ja see oli kuradi mu õige valik. No alati saab seda külmarohtu ka võtta, kui... Jah, seda sai ka natukene võtta. Kui kontserdil Eestimaa suvel, praegu tegelikult ei ole küll suvi, mai keskpaik, aga suvel ka, tihti peale on ikka siukseid ilmu ette tulnud, kus selline jahe külm, vihmane, sombune Jäägermeister ainuõige valik. Täpselt nii, jah. Samas me siin ei reklaami alkoholi, nii et tähelepanu, tegemist on alkoholiga. Alkohol võib kahjustada teie tervist. Laupäeval käisin Karlova kodukohvikute päeval. Juba on see aeg, kus juba startisid. Jah. Ja tegelikult Supilinna kodukohvikud oli äkki mingi paar nädalat tagasi, aga seal oli ikka väga kehva ilm, et ma ei tea, kas seal üldse käis. Ilmselt mõned julgemad ja vapramad. Kuule, kas see on sääsk või? Mingi sääsk siin tiirutab ümber mu pea. Vaat, kus laps räägime siin kevadest ja suve algusest ja näed, sääsk ise kutsus kohale. Isegi nii kõrgele jõuavad lennata. Oled näinud sel aastal sääske juba? Jaa, olen küll, jah. Ma vist ei ole. Äkki? Ma ikka olen, jah. Nad on isegi meile tuppa jõudnud ja olen juba paar ammustust ka kirja saanud.
kuidas endal siis nädalavahetus piduselt? Kuule, reedel oli kontsert Sadu ja Taukar. Oli või? Oli jah. Päris äge. Käisin seal ja nägin ühte sõbrannat, jumala purjus oli. See oli tuttav. See oli kaassaatejuht. Ei olnud tegelikult nii hull midagi. Ma jälle ei oska juua. Nii nagu reedel. Ei, reedel oli väga viisakas, ma jäin mingi paar kokteili ja siis ma läksin vee peal üle, et kuidagi ei taha enam niimoodi. Kas need olid need liitrised klaasid? Paar kokteili. Paar kokteili. Kambusin põhja täis ja... Paar pudelit veini. Ega rohkem ei mahtunudki. Ja no tegelikult, kui hakata vaatama, siis see on ikka jõhker, mis pappi panevad taskusse seal kontserditel need alkoholiputkad. Üks kokteil on 15-16 eurot. Nagu ma saan terve pudeli poest selle eest. No sa oled harjunud nende Tartu hindadega. Tartus on veel meelelahutusasutustes ka pigem nagu võrreldes näiteks Tallinnaga ja ka Pärnuga. Sootne, ma arvan. Kuigi jah, ega ta mingi odav lõbu ei ole, see väljas joomine. Söömine ka. Ega riik ka meile nagu mingid suurt teenet selles osas pole teinud, et aktsiisid, asjad, värgid, alkohol on päris kallis. Eriti kalliks on muutunud tekiila. Seal on muidugi mingid tarneprobleemid ka olnud. Et siin mingid tekiilad, mida eelmine aasta sai ostetud, ma ei tea, poes oli see hind mingi 60-70 eurist, täna on üle 100. Päriselt. Ja see on ikka täitsa raju. Ja siis, kui käisingi reisil nüüd siis hiljaaegu, millest sai siin räägitud ka podcastis, kui sa ei kuulnud, siis kuule eelmist episoodi, oli vist eelmises. Jah. Ja kuskil lennujaamades ma nägin, ma ei tea, liitrine patroon oli mingi 65 euri. Süda tilkus verd, mul ei mahtunud kotti. Ei viitsin mingi näppuga võtta seda. Su lemmik tekiila on Patron või? No kui sa küsid, et mis on lemmik, siis võiks ikkagi midagi kallimat öelda. Siis võiks öelda mingi Azul. Pole proovinudki vist. See on mingi 2,5 sotti pudel või 3 sotti või midagi siukest. Maasikas, kusjuures saad osta seda, see on sellel kõige ülemisel riiulil on siuke valge sinisega siuke savist pudel, siuke ilus pudel. Mis see pitsi hinnaks tuleb seal? Seal on äkki 17 või 18 euri on selle pitsi hind ja see on, minu arust nad ikkagi nagu väga sealt midagi vahelt ei võta isegi, et see on suht mingi oma hinnaga müüvad, et see on pigem nagu siuke, et meil on see olemas. Ja kes teab, see teab. Ja tihti peale ikkagi DJ-na inimesed tulevad, et kas ma saan sulle mingi joogi välja teha näiteks, kui paned soovilugu. ja kes tahab lihtsalt sõber olla, siis olen ikkagi tavaliselt siin viimased paar aastat eelistanud tekiilat juua ja see tekiila joomine ei ole see, et nagu paugutati vanasti neid mingid sierrasid vaata või need mis iganes need sombreroga pudelid olid, millest pärast kõik oksendasid. No seal see ei olnud päris tekiila, see oli muu piiritusjook ja see oli tekiila laadne toode, aga jah. Siis olen öelnud, et jaa, et tekiilat joon üldiselt, kui sa tahad, jumala eest baarist teavad baarmenid, mida ma joon. Ja siis, no jah, ma kujutan ette, et võtad ju endale ka, vaata, 2 pitsi, 2 korda 17 euri või on 18 euri või on 16, no midagi seal kandis. No siuke pea 40 euri 2 pitsi. Siis võib ära ehmatada küll. Aga tekiilat ja ma joon alati ka poole pitsi kaupa, et ma ei võta seda tervena ja mul on Mekutad? Ja pigem jah, et kui sa võtad mingit reposaadot või veel parem mingit aniehot, siis see on siuke mõnusa maitsega. Ja kui sa valget võtad, see valge on pigem ka siuke korralikum peokäivitaja, mitte et see aniehod ja need ei oleks, aga jah, tavaliselt nii räägitakse. Ma ise ei ole väga valge jooja ja ma ei ole nagu väga siuke pidutseja ka. Kumb sa oled, kas sa oled see, kes eelistab tekiilat juua sidruni ja soolaga või kaneeli ja apelsiniga? Ma joon sidrunit tavaliselt ilma sidrunita ja ilma apelsinita vahel ikka, kui juba keegi on mulle selle taldriku sinna kõrvale pannud, kus see apelsiniviil on peal, siis no ega see apelsin sulle paha ei tee ju, aga otseselt ma ei joo sinna kõrvale midagi. Kui sa head tekiilat jood, siis sellel on hea maitse. Ja need aniehod ja anieho näiteks see on ju mingi tammevaadis olnud, sest ta tõmbab siukseks tumedamaks ja need reposaadod asjad, seal on nii tugev karamelli mingi ja vanilje maitse on ka juures, et oleneb kõlab hästi. Ja
Casamigos on näiteks ja ta on küll nagu, ta ei ole vist nagu kõige nagu päris 100%, aga vist aga ja ta on ka pigem vist isegi rohkem äkki kui Don Julio. No siin oli eelmine aasta mingi jube case. Osad tootjad kaevasid mõned siuksed kuulsad tootjad kohtusse, et petavad klienti ja tarbijat, et tekiilat tehakse agaavist ja selle jaoks, et see oleks päris tekiila, õige tekiila ja pudeli peal on kirjas 100% agaav, siis ta võiks olla nagu 100% agaav, aga näiteks siuke tootja nagu Don Julio, mis on Eestis ka hästi levinud igal pool nendes restoranides, klubides, kohtades. Ta on siukse kandilise pudeliga vist oli, siuke tumedam, kui sa võtad mingi reposada. Ühesõnaga kõik on näinud seda, ma arvan. Ja siis tuligi välja, et neil oli kas äkki mingi 40% ainult või 60% oli ainult agaavi ja ülejäänud oli siis nagu piiritus. Ja siis nad ei tohigi ennast nüüd vist reklaamida või poes müüa seda, et see on 100% agaavist tekiila, vaid see on ikkagi muu piiritusjook nüüd tänu sellele. Ja ma tean isegi kohti, kes võtsid selle menüüst maha näiteks. Et ei ole ikkagi tekiila. Ja tegelikult on nagu päris huvitav see tekiilaturg. Mulle tekiila on väga istuma hakanud ja mul oli ka mingi eelarvamus ikka sellest. Kõik me oleme ju kunagi noorena selle mingi rumaluse ära teinud selle tekiilaga ja väga tugev eelarvamus oli ja täna nagu, ma ei tea, ma ei kujuta ette, et ma võtaks mingi rummikokteili väga kuskil. Jaa. Rummikokteili on vaata võib-olla nooruspõlves ka nii palju juba joodud, et mitte küll just kõige parema konsistentsiga, aga... Mis need praegused mingid joogitrendid on? Vaata, kogu aeg on olnud ju, kunagi oligi rumm, siis tuli... Siis oli see Monte Cristo, see odav vein oli ka teema. See on vist vanusest tingitud äkki. Jah, ma mõtlengi, et noorena, kui sa olid siuke alaealine, just 18 saanud, see olid need siidripommid. Kusjuures me ükskord ossime ja jumala hea on see Pirni siider selles 2 liitris, ei 1,5 liitrises pudelis. Jaa, see on nagu siuke limonaad jooks. See on mingi fits või? Jah. Päriselt ka? See oli võib-olla lihtsalt mingi siuke nostalgia lauks. Võimalik. Aga nostalgiast rääkides, see on ka meie saate teema täna. Tänane teema on meil... Mõnes mõttes küll, jah. Mõnes mõttes küll, jah. Noorusest rääkides see, et mida ütleksime siis meie kui ka meie kuulajad, kui ka meie head sõbrad oma nooremale versioonile endast, ehk siis arvestades meie tutvusringkond on siin 30-40, siis võtsime siukse kuldse kesktee 18-aastasele endale. Mida sa ütleksid 18-aastasele Ehtelile? Tead, ma mõtlesin selle peale ja esimene asi, mis mulle pähe tuli, oli see, et kurat, too aeg mulle üks sõber ütles, osta Bitcoini ja ma ütlesin talle... Päriselt või? Ja mina ütlesin talle, et hull oled päästv, mina sinna oma raha ei pane ja praegu ma ütleks, et kurat, oleks ikka võinud osta. Mis aastal see oli? Kui valus seda see meenutada? Mis ma nüüd arvestan, siis 12 aastat või 13 aastat tagasi. Mingi 2014? 2013-12. No ikka valus. No, see just tuli. Kui oleks mingi soti eestki võtnud. Täna oleks ikka väga hästi. Aga vaata, too aeg ei olnud siukest raha ka, oled nagu kooli... Mis ta maksis? Oled vaadanud? Kindlasti vaatasid? Oli ta veel nagu, oli ta juba seal kuskil mingi üle 100 euro? Ei olnud. Ma räägin, see oli nagu esimene asi. Kas soti eest oleks ostnud, praegu oleks miljonär või? Oleks või? No ma räägin. Jõhker. Nagu, see mingi vend too aeg mõtlesin, et see on mingi skämm. See mingi vend on ju siiamaani kuskil seal USA-s või kus selle prügimäge kammib läbi, naine viskas tal selle mälupulga, kus oli need koodid või asjad peal. Viskas minema või ise viskas minema. See naine tuleb ka ära visata. Ja reaalselt seal oligi mingi värk, et see vend on nagu sõgedalt otsib läbi seda kordi surnuid. Prügimäge ja ma ei mäleta, kas ta äkki ostis isegi ära selle, et ta saaks seal seda, mingi hull case oli, aga need lugusid on ju igasuguseid, kes ostis mingi pitsat selle eest. Kõige kuulsam lugu, jah. Praegu oleks vist mingi miljardeid väärt. Jah, aga mida sina ütleksid 18-aastasele Simonile? No selles valguses kindlasti ütleks Bitcoini osta, ma ei tea, Ethereumit osta ka. Ma ei tea, kas ta eksisteeriski üldse, aga mida mina ütleksin?
ma mõtlesin ka selle peale, ilmselgelt pidi ju mõtlema, kui meil tänane saate teema selline on, kuidas ma siis nii saan, et ei oleks mõtlenud. Raske küsimus tegelikult. Palju asju ikkagi nagu tänases pildis ütleks. Ja ma olen alati nagu mõelnud selle peale ka, et ma olin 20. alguses olin nagu siuke shave tape. Nagu, mehed on ikka, ma arvan, noorena ikka suht monkey brainid mingis mõttes. Mis see shave tape tähendab? Shave tape. Shave tape. Nagu ahvaga raseeritud, inimene. Ma räägin kiirelt ühe loo siia vahele. Ma käisin ühes pulmas ja siis seal oli pulma isa oli... Šimpants. Ma võiks ka nii öelda. Ta oli kulturismiga tegeles ja ta jagas seal tänukirju ja minul... Ma vist tean, pärast küsin. Jah. Okei, ma küsin, aga pärast selle piiksu sinna peale. Ei, oota, las olla. Nimi ei ole niikuinii meeles. Aga ta jagas seal, ta oli pulma isa ja ta jagas tänukirju ja üks tänukiri, mida ta endale jagas, oli selle eest, et ta on olnud siis pealaest jalatallani full raseeritud ja ta oli nii uhke selle üle. Me olime kõik nagu... Kas ta ütles ka miks? No ilmselt see lava peale mineku. Kulturismi, ja. Ujuja ta on ka vist. Aga nagu hea, et ta veel nagu demonstreerima ei hakanud, kuidas ta oma kanni vahesid ja asju raseeris. Ta oli nagu nii uhke selle üle. Keha on tal juba ju hea, eks see on sellega on ära harjunud, millele siis veel uhke olla selle üle. Raseerisin ka. Aga... Kuidas sulle meeldivad need siuksed kulturismi kehad? Kas see on mehe puhul on seksikas või pigem on nagu ikkagi too much või siuke veider või? Pigem on ilus, ma arvan. Mingi piirini või ikka nagu siuke lihasmägi korralik on ka siuke? See on nagu veits veider, kui ma ei tea, kas sa oled neid pilte näinud, kus need õlad on nagu nii hullult üles ehitatud, et siuke tunne, et siin mingi väike mees on pandud keha sisse. See oli mingi meem kunagi ja kui sa seda meemi näed, et nagu kuidas see sõnastus oli ka jube hea, et sa ei saa nagu seda kunagi mitte enam näha, et kui sa vaatad siukse kulturisti keha, siis ja kui ta on nagu selles, mis iganes selle asjaga koos, möksiga ja ilusti läigib, siis täiega tundub nagu oleks mingi väike mees lihtsalt nagu mingi suures body kostüümis nagu. Kui sa seda vaatama hakkad, see on nagu hilarious. Aga ma segasin nüüd vahele sind, sa olid 18 väga julge. Ja rindrasvane. Ei, ma ei tea, no ma arvan, et eelkõige oleks öelnud, et muusikat võid õppida küll, ei pea olema mingit talent ja üleüldse, et nagu kunagi ma uskusin sellisesse asja nagu, et talent, et sul on mingit talenti vaja näiteks, et ma ei ole ju talendikas mingi muusik või midagi, et tegelikult on kõik õpitav ja ma arvan, et ei ole nagu 5 Miinuse mingi laul ka ütles üks viimane album, mis neil oli, seal oli üks lugu, aga ma mõtlesin seda juba varasemalt, sest ma olen ise tundnud, kuidas töö viib nagu võidule ja selle eesmärgini, aga ei ole talenti, on vaid töö. Tuleb tööd teha, vaeva näha, tuleb järjepidev olla ja siis kõik on tehtav. Nagu see on see klišee, et you can do everything. Aga reaalselt nii ongi. Lihtsalt tuleb olla piisavalt järjepidev, mida sa teha tahad, mõni asi nõuab rohkem pühendumist ja järjepidevust ja mõni mitte, aga tõesti ma mäletan, kuidas ma noorena hullult, mul on muusika alati nagu meeldinud, ma olen alati väiksest saadik muusikat kuulanud, ma ei tea, juba enne kooli, ma arvan mingi 6-aastasena kuulasin kodus kogu aeg mingid plaate ja raadiot ja kõike näppisin ja muusa on meeldinud, laulda ma koolis ei osanud, laulukoori mind kunagi ei võetud, lauluõpetaja mitte kunagi ei ütlenud ka näiteks, et laulmine on õpitav ja ma ei teadnudki seda, ma mõtlesin, ma ei oskagi laulda vaata ja ma ei mäleta ka, et keegi oleks nagu koolis otseselt mind õpetanud, et hoia nooti või kuidas seda õiget nooti ära tunda või mitte midagi sellist nagu ei mäleta ja ma mõtlesingi, et it's not my thing, nagu musa mulle lihtsalt meeldib, aga reaalselt tegelikult oleks võinud hakata tegelema ja asja ette võtma. Eks ma proovisin ka omal käel mingi muusika produtseerimist alaealisena, aga see oli nii must maa ja tol ajal ei olnud võib-olla neid YouTube'i videosid ka väga selliseid nii palju, kust saaks lihtsa vaevaga midagi õppida.
aga kindlasti täna ma arvan, ma ütleks, et õpi ja see on kõik tehtav, lihtsalt ole järjepidev, tee seda pidevalt, ära pane endale kohe mingeid suuri ootusi ja juba paari aastaga on see tase juba üllatav. Ja eriti noori inimene, noored inimesed õpivad ja omandavad ju kõike mega kiiresti võrreldes sellega, näiteks meie vanused täna on ju. Sul läheb ikka palju rohkem aega, et midagi selgeks saada, et noorena tasub selgeks õppida endale asjad. Nii on, jah. Ja ma arvan, see olekski see, kindlasti võib-olla midagi veel, aga ma arvan, see ka läheks võib-olla natuke sinna klišee kapsaaeda või. Ja ma arvan, et kuidagi siia nii auku vajunud. Et me saame kindlasti väga palju ka samastuda inimestega, kes on meile kirju saatnud ja meil on ka tänases saates teile midagi erilisemat ette valmistatud. Meil on ka mõned voice'id väga toredatelt tuntud inimestelt. Neid saame kuulata. Ja nagu ikka, siis... Kuulajakirju tuli meil või? Jaa, tuli. Mitte päris kirja... Ma ei mäleta enam, kas sa saatsid mulle midagi, kas ma olen juba midagi lugenud? Ei. Meile tulid siis sel korral Instagrami, aga nad ei tulnud nagu kirja formaadis, vaid siuke paar lauset, et mida siis inimesed enda nooremale versioonile ütleks, kui nad saaks praegu. No aga loed ette või? Aga võtame ette siis, mis seal ikka... Jätame siis need kuulsused pärastiseks või? Magustoiduks, jah. Esimene, mis meile tuli, oli näiteks selline. Ära joo, käi pidudel ega riku tervist nii palju. Pikk elu on veel ees, küll jõuab. Mis eesnimi on, kas mees või naine? Ta on siia kirjutanud ka, et ta soovib anonüümseks. Okay. Aga kas ta saad öelda, kas mees või naine? Seda saad ikka öelda. Naine. Naine. Ja... Oli veel seal midagi? Ei. See oli ainuke või? Ei, siin on veel jah, aga mõtlesin, et äkki tahad lisada midagi? Ei. Sa ei nõustu sellega ega midagi? Ei nõustun. Nõustud? Jah, mul ei ole lisada otseselt siia midagi, kuulen veel, mis siin äkki kuulen mitu tükki ära. Aga kui hullult sa nooruspõlves oma maksa kahjustasid? Kusjuures mingil perioodil ja natuke tuli seda, aga mina käisin ju alaealisena ka ööklubides ja mitte seal pidutsemas, vaid muusikat mängimas ja ma mäletan, kuidas toona ikkagi loeti sõnad peale ka, et siit puldist kuhugi ei lähe ja nii on. Ja ega ei läinud ka ja ega isegi kui oleks läinud, ega väga ei mõelnud selle mingi alkoholi peale seal baaris, pigem oli pakkus kõik huvi see tehniline pool ja kuidas see maailm töötab, et ma arvan, et just nagu veidral kombel see DJ elu sükse alaealise poisina väga palju päästis mind igasugustest joomistest, küll aga tõesti, eks neid ikka tuli ette, eks neid proovimisi oli, aga võrreldes näiteks mingite oma klassivendade või mingite muude minu vanuste tuttavatega, siis ma olin ikkagi küllaltki viisakas poiss. Aga mingi 20-ndate esimene pool, kui päriselt sai hakatud seda DJ-tööd ka tegema. Sellest peab mingi eraldi saate tegema ja sai ikka seda napsu võetud küll korralikult. Aga mitte ikkagi jälle niimoodi, et mingi, ma ei tea, ikkagi siis, kui pidu oli ja pigem siis nagu ööklubis või kuskil. Ja ma kunagi pigem ei olnud ka mingi siuke läpas kuskil lällamas või midagi siukest. Ma üldjoontes tegin ka pidu, on ju. Ja mida see tähendas, mul ikkagi nagu mingi selline kohuse tunne oli, et ma ei saa olla seal DJ-puldis nagu mingi viltuse näoga. Ehk siis ma kogu aeg vist alateadlikult hoidsin ennast ka nagu siukselt visuaalselt nagu viisakana või mis siis, et ma võisin nagu purjus olla. aga mulle tundub, et see nagu pikas perspektiivis mõjutas mu sellist olekut ka purjus peaga. Ma mäletan ikka päris pikalt see mingi 20-ndat, võib-olla isegi enamus 20-ndat mul oli niimoodi, et võisin nagu päris normaalse koguse alkoholi ära juua, mille peale nii mõnigi inimene oleks nagu näost ka ikka väga, väga nähtavalt joobes. Aga mul see kuidagi nagu väga välja ei paistnud. Ma ise hilisemalt analüüsides mõtlen, et äkki tõesti see, et ma kuidagi tahtsin ja mul kohuse tunne ja see, et ma ei taha olla seal puldis mingi läpas küll, aga ma arvan, et neid pidusid oli, kus me olime kolleegidega seal võib-olla ka natuke rohkem purjus näoga, eks igast pidusid on ette tulnud 20-ndate esimeses pooles, veel enam kui sa DJ oled, siis libe tee.
Eks ta nii on jah. Kas sa mäletad ka, kuna sa kõige esimest korda alkoholi tarbisid? Mis vanuses? Ma arvan, et see oli 14. 14. See oli ka siuke sõpradega pigem ei tahtudki nagu võib-olla väga juua ja nagu paar lonksu tegime ära, siis me tegime seal mingi, et vaata, anna mul 5 eurot siis või mingi, ma ei tea, 10 krooni challenge. Või ma joon selle ära, vaata. See kindlasti ei olnud olla euroaeg. See pidi olema krooni aeg. Ma ei mäleta isegi, mis see võis olla, aga ma mäletan mingi summa oli mängus ja siis ma mõtlesin, et ilgelt ägelt see, ma ei tea, võib-olla 250 milliliitrit mingit väga kanget energiajoogiga kokteili ära juua, ma olin ikka purjus, aga ma jõudsin ilusti koju ja ma mäletan kodus oksendasin ja keegi kodus aru ka ei saanud, et ma purjus läksin magama kohe. Jah, mul oli kõige esimene ilmselt, kui ma vaevu kõndida oskasin ja papsil oli pidu läbi saanud sõpradega ja siis läksin kummutasin neid õllepõhjasid sealt laua pealt. Mul tuli äge lugu meelde. Ma otsin ka juba siin need voice'id äkki vaikselt valmis või, aga ma mäletan, kui sõbraga, klassivennaga sai, ma arvan, kurat, ma ei tea, kes oli mingi siuke 6. klass või midagi sellist. Võtsime ta sõbra isa siis garaažist, võtsime õllesid ja läksime metsa jooma ja ihastas siis ja oi, me olime purjus, küll me seal taarusime ja värki ja siis pärast avastasime, et tegemist oli alkoholi vaba õllega. Et see platseebo ka töötab. Jah. Ja väga, väga lõbus oli. Ma nägin isegi mingit sellist videot, kus üks ema siis ütles oma tütrele, et kutsu sõbrad külla, ma toon teile alkoholi, teie jooge ja siis nad jõid seal lõbusas meeleolus ja siis kõik hakkasid seal nagu ikka purjus peaga, kes seal oli väga lõbusas meeleolus, kes tahtis hakata kaklema ja nii edasi ja siis mingi hetkeks ema tuli, vaatas nendele tatikatele otsa, ütles, et tõite alkoholivaba jooki ja kõik olid plaksust kained. Ja siis ema ütles tütrele, et nüüd sa nägid ära, millised sõbrad sul on, millised nad päriselt on. Päris pull. Mul emps ütles alati, et ma küll ei suitsetanud alakana, aga et kui sa suitsetamisega vahele jääd, siis ma ostan terve paki ja tõmbad minu silme all selle terve paki ära. Et siis sa enam ei taha. Ja. Õnneks ma ei pidanud seda tegema, sest ma ei teinud suitsu. Kunagi ei ole sa vist väga suitsumees ega tupsumees ega midagi? Ma ikka tegin. See 20. esimene pool, see ööklubi elu ja kõik see tundus nagu fun. Ja ma ütlen ausalt, mulle ta meeldiski nagu siukse seltskondliku tegevusena kuskil klubi Päkkari suitsuruumis suitsudest. Kodus ei teinud kunagi suitsu ja pigem tegidki nendel pidudel selline sotsiaalne asi ja minu jaoks ma tegin mingi 5-6 aastat äkki iga päev, selles mõttes iga päev. Ja nädalavahetustel oli ikkagi põhisuitsetamine, muidu tegid päevas võib-olla 2 tükki. Hommikul ärkad üles, kopsud on tuhka täis. Said mingi sõbraga kuskil kokku või mingi kellega iganes ja siis nagu linna peal või kuskil tegid, aga kodus ei teinud ja nädalavahetusti siis peol võis pakk küll minna, aga mul ei olnud reaalselt mingit nikotiini sõltuvust küll, sest nagu tegin sõbraga kihlveo, otsin talle vist isegi, tegin talle challenge, et jätta maha see mokatubakas. Tema ütles mulle, aga jätta suitsetamine maha, ütlesin, minu jaoks pole probleemi, kui sina jätad mokatubaka maha ja siis tegime diili ja mõlemad jätsime maha. Tublid poisid. Nii, lähme siit hopsti edasi, meil on neid päris palju siin. Puhka enne, kui läbi põled. Täiesti nõus. Aga see enne tavaliselt ikka põletakse läbi ja siis hakatakse mõtlema esimene kord vähemalt. Jah, vaata ka. Oleks pidanud ikka puhkama. Jah, ja vaata kas või ennast, mis ma rääkisin novembris saadik, et peaks puhkama minema. Mõtlesin küll jaanuaris jõuab, siis tuli nii palju tööd peale, küll veebruaris jõuab. Siis küll jaanuaris jõuab või? Küll jaanuaris jõuab. Ja siis lõpuks nüüd siis tervis pani mind sundpuhkusele 3 kuud, nii et see on küll päris tõsi, jah. Tegi sind piraadiks lausa. Siis on meil siia tulnud selline põnev, et ära torma suhtesse, avasta maailma. See on nüüd meesterahva kirjutatud. Kindlasti samas ma ei saa ka nagu öelda nii. Samas kui on ikkagi õige inimene. Ma arvan, et sina võid selle koha pealt rääkida. Jaa. Sa oled ikkagi üsna noored läksid suhtesse sama inimesega siiamaani koos ju. Jaa. Palju aega möödas oli? 13. 15 aastat peaaegu. Räme. Crazy. Väga hull tegelikult. See on pool su elust. Jah. Väga tubli tulemus. Mis selle saladus on siis?
sa küsisid mu käest 1 aasta. Ma jätkuvalt ei tea, ma mängin seda mängu esimest korda. aga ma olen nagu selles mõttes küll nagu oma mõne tuttava ja sõbra pealt näinud, kuidas ollaksegi hästi pikalt suhtes ja siis hakatakse tegema mingit, kui minnakse lahku, siis hakatakse elama täpselt seda asja, mida ise elasid 20. alguses, neid samu vigu tegema ja kõike seda, et aga ma ei tea. Mina pigem ei ütleks, et ära torma suhtesse, vaid võib-olla, mida ma olen hästi palju enda tuttavatelt kuulnud, on see, et ära kiirusta laste saamisega, et enne seda koos käi või üksi käi reisi, avasta maailma ja siis mina võib-olla muidugi lastega saab seda ka teha, aga lihtsalt noorena on nagu lõbusam. No väikeste lastega ei ole väga mugav lennukega ikkagi reisida. Aga mina võib-olla ütleksin, et ära torma suhtesse. Jah, see on väga tark. Et anna endale ikkagi aega, ravi ennast sellest, mida sa läbi elasid ja anna endale aega ja vaata, mis linna peal toimub ka, et ei pea alati seda esimest kohe valima. Tegelikult see on ka oluline, et tuleb ikkagi valida enda kõrval inimene, mitte lihtsalt esimene ette juhtub võtta, kes tundub hea. Ja. Sa kulutad liiga palju aega inimestele, kes mõne aasta pärast isegi meelde sulle ei tule. Noorena. Ja, kindlalt. Leepud inimeste külge ja tahad nende tähelepanu, nende heakskiitu. Inimeste arvamus, teiste arvamus on kindlasti hästi oluline. Ja. Kuidagi noorena on jah see, et oleks mul suur auto ja 1 000 000 krooni ja suur maja ja küll ma alles näitaks teistele. Ja mul oli täpselt see, et tänu oma tööle, DJ tööle, siis ma juba 20. alguses mul oli ka mõni sõber, kes oli minust 20 aastat vanem, on ju. Ja pidevalt ikkagi mõni nendest andis mulle ka sellised õpetussõnu, mida mitte teha või mida ma nagu hetkel näiteks teen ja hiljem kahetsen. Ja ma mäletan seda, nad ütlesid seda, ma sain sellest momendis nagu jumala aru, aga see õppetund oli vaja ikka isegi ise läbi elada ja kogeda. Ma arvan, et see oli ikkagi nagu selles mõttes vajalik, et see õppetund sai ise läbi elatud ja siis said aru, et samas nad ju ütlesid mulle ka seda, et ma ei saa süüdistada. Jah. Siis on meil siia tulnud ka selline, et sa ei pea kõike välja mõtlema ei 18, 25 ega ka isegi 35 aastaselt. Ehk siis kogu elu, nagu ma aru saan. Jaa, täpselt. Jah, siin vist ei peagi pikemalt peatuma. Järgmine on, et maga nii palju, kui saad täiskasvanuna igatsed taga igat lõunauinakut. See on nagu lasteaias käisid. Ma ei taha magada. Kui pikalt sina suudad praegu magada näiteks ühe jutiga? Oi, kui mul on unegraafik korralik, siis ma magan süke 7-8 tundi, aga kui mul mõni öö on jäänud lühikeseks, ma järgmine öö võin magada 12 tundi ka jutti. Et jah. Mul on mingi hetk käis see kõps ära ja nagu tavaline igapäeva uni väga keeruline on seda üle 7 tunni saada. Ma lihtsalt ärkan üles, nagu kell on nii palju ilmselt juba, et lihtsalt kuidagi, ma ei tea, kas mingi rutiin või midagi, et võiks mõelda küll, et ööklubi elu ja värki ja tulen kell 6 hommikul klubist, lähen magama, aga kell 11 ma olen nädalavahetusel ikkagi nagu hiljemalt üleval. Ainult siis, kui nädalavahetust on väga vähe unetunde, peaaegu et olematud unetunnid, kui mitme asjaga tegeleda, siis tihtipeale seda see võib nii minna ja siis on küll, et üks öö jääb kind of vahele. Ajatsin seda. Talk to my hand. Et siis võib küll olla ja see nädalavahetus oligi, ma pühapäeval sisuliselt ikkagi terve päeva magasin ja mingi hetk mul oli ka see, et kuidas ma saan magada niimoodi, et magan ju päeva maha ja süümekad ja värgid, aga mingi hetk ma sain aru, et vahet ei ole, ma olen juba sükses vanuses ka ja mu see uni on nii ebakorrapärane, et jumala savi, kui ma kuhugi minema ei pea, kohustus ei ole tegelikult maga ja ma nüüd magangi ja mõnus on. Jah, magama peab, magage teie ka. Ja kusjuures ma alles hiljuti kuulasin ühte podcasti mingisuguse teadlase või kellegagi, kes ütles, et unepuudus, krooniline unepuudus võrdub vähk. Et suur tõenäosus on vähki haigestuda, kui sa ei maga korralikult. See on vist mingi hiljaaegu tehtud avastus. Jah, ja teie unekvaliteeti aitab ka parandada lumiorav.
lumiorava jookides on magneesiumit. Ja magneesium teeb väga hea une, soovitan kindlasti. Lumiorav, väga hea sponsor meil siin ka jätkuvalt see saade kaasas veel meiega ja vaatame siis pärastpoole ka, kellele me saame ka kast puhast tervist ära kinkida. Ja üks väheseid selliseid karastusjooke, mida võid vabalt õhtul juua enne magamaminekut, ei ole siin sees mingit sellist ergutit, mida tavaliselt enamus mingites jookides juba on. Ja liigseid kaloreid ka ei saa, nii et kui te jälgite kaalu nagu meie kaks. Mina ei jälgi, aga see kukub. No ikka hoiad pilku peal. Jaa, ei, seda küll. Mul on äge kaal ka, mis ise salvestab, kui ma kaalu peale astun, siis ta saab aru, et mina astusin ja siis... Tere, Simon! Ja siis, kui see vist ikka ütleb ka nime ja siis mul on... Aitäh, homme jälle! Äpiga, teed kodus äpi lahti, siis ta ühendab Bluetoothiga ära ja siis mul on telefonis kõik see graafik nagu mu kehakaalude asjadega joonistub välja ja rasvaprotsentide ja kõige... Tulevast homme jälle! See on jumala tole! See on nii tore! Oi, sepel! Aga võtan viimase ka, mis siin silma jäi nendest kirjadest ja siis lähme meie maiuspalade juurde, sest... Põõsas ronib mulle siin nekku vaikselt. Ja viimane, mis ma siit esile tooks, on veel see, et see on natukene kurvem. Ära võta vanemaid iseenesest mõistetavana. Ja. Hoia oma vanemaid, kunagi ei tea, kaua neid on. Selline vanus, nagu meil juba siin kätte jõudnud on, siis sõprade ja enda ja kõigepealt näed, et iga hetk oma vanematega, vanavanematega on väga oluline. Kuulake neid põnevaid lugusid, mis neil on teile rääkida. Hingake iga hetke nendega sisse. Ja ega noorus on siuke aeg, kus tahaks on ju kogu aeg sõpradega olla ja võib-olla tüdrukutele või poistele tähelepanu osutada või ise seda saada, aga siis ei mõtle selle peale, et vanavanemaid võib-olla varsti ei ole enam. Aga kui see hetk kätte tuleb, mis on ka muidugi eluks hästi vajalik selline asi, mida läbi elada ja osata neid siukseid tundeid protsessida, aga kindlasti sa noorena ei mõtle selle peale, aga mine ja veeda vanematega aega ja ma usun, et neil on ju ka tore oma lapselapsega aega veeta. Aga väga paljud käivadki ju suhtit ikkagi vanaema juures söömas näiteks. See on nii äge, kui ma saaks aega tagasi keerata, siis ma käiks ka palju tihedamini, kui ma muidu jõudsin, et kahjuks viimase 3 aasta jooksul olen viimased 2 vanaema saatnud ära, nii et mul seda võimalust ei ole, aga kui teil on veel vanavanemad. Sinu üks vanaema oli ju ka hästi legendaarne. Setomaal tuntud tegelane, jah. Räägi, kes ta oli? Tema oli siis, kuidas seda sõnadesse panna, Helmine koori üks sõnaline. Hästi palju on ta laule kirjutanud seto keeles, et tema raamat on ka välja tulnud. Nüüd just ema isa lasid siis uued eksemplarid, kus siis on ka lahkumiskuupäev lisatud ja Helmine koori poolt üks ilus laul. Seal raamatus on QR-koodid, nii et kui väga suur vanaema igatsus tuleb peale, siis ma selle QR-koodi skännin sisse ja saan kuulata, kuidas minu vanaema laulab neid laule ka. Et on Seto kuningriigis mitmekordselt pälvitud erinevate auhindadega, et on mitmekordne sõnaline ja kõike seda, et väga uhke tunne on. Uhked geenid on sul, ma siin taustal vaatasin juba neid voice message'eid ja ma vaatan, et Bluetoothist on lahti ühendanud. Jah, saad siin toimetada, et ma võin siin edasi heietada. Ei, ma juba ühendasin ära, peaks olema hästi. Et jah, ma arvan, et ma rohkem siin ei hakka heietama, aga kui keegi tahab tõepoolest tutvuda nende loodud lugudega, siis need raamatud on saadaval taas poodides ja... Kuule, kas sul on kodus olemas üks eksemplar? Ikka on, Mitu eksemplari ilmselt? Jah. Too mulle üks siia stuudiosse, palun. Saab. No, laena mulle, ma tahaks neid lugeda, äkki saab midagi põnevat nendest varpida. Tead, ma olen isegi üritanud AI abil nendest lugusid teha. AI? No ma arvan, et AI-l on juba eesti keelega nagu... ta jääb süke huvitav. Ma võin sulle kunagi lasta, mis ma tegin. Ja. Seto keel või AI-ne, see võib päris huvitav olla. Sain isegi vanaemale veel neid mängida, kui ta siis haiglas oli. Et lihtsalt süke põnev kuulamine oli. Katsetasin. No seto keel on ka kindlasti ju selline, eesti keel ongi ju surev nähtus. On ju. Seto keel ammugi, et mõtle,
kui vahva oleks saanud vanaemast teha kõneroboti. Tead, ma arvan, et see ei ole võimatu, sest tema need salvestused on seal, raamatus sa saad ka QR-koodiga vaata minna ja kuulata, et pole üldse mingi probleem, ma arvan, teha seda. Tartu ülikoolis siin tudengid või ma ei tea, teadlased, kes siin tegid ju mingi kõneroboti mitu tükki. Mõnes raadiojaamas lausa loeb uudiseid robot, mida väga paljud inimesed ei tea isegi. Ja seal on ikkagi suhteliselt heaks on läinud see, ütleme niimoodi, et mingid chat-GPT-d ja need kõik ei kasuta seda eestikeelset kõnerobotit. Ma ei tea, mis teema sellega on, kas selle saab siis kuidagi osta või ma ei ole väga süvenenud, aga eestikeelne on olemas ja need kõlavad ikka hirmuäratavalt nagu hästi. Nalja ei ole selle tehnoloogiaga, jah. Ei see AI teema, vot sellest peame ka eraldi episoodi tegema, see on päris huvitav teema. Väga paljud isegi ei ole mõelnud selle peale, kuhu see asi võib välja viia. Jah, laseme teil AI-ga laule teha, saatke meile, siis me kuulame siin ja anname 10 palli süsteemis punkt. Oled kuulnud seda ulmejuttu, mis Elon Musk räägib või? Ei. Et AI on varsti nii hea, et inimesed ei peagi tööl käima, et kõigil on nagu see oma mingi butler või? Social income, kõik saavad siis nagu sotsiaaltoetust riigilt. Ja AI ja robotid teevad kõik nagu selle sita töö ära, raske töö ära. Liht töö. Ja sina saad siis tegeleda sellega, mis sulle meeldib. Jah, kõlab hästi, aga samas natukene hirmutavalt ka. No kõlab nagu Black Mirrori episood. Jah. Tegelikult me oleme suht kindlalt sinna poole teel, et ma arvan, et me ei ole enam väga kaugel. Ja kuule, kui juba pannakse mingi chippe ja asju inimestele pähe, et see crazy. Kui tahetakse siin Eestis ka panna, et oled tuvastatav, siis palun protesteerige selle vastu, ärge minge sellega kaasa. Ja, aga samas on see ka kõva, et selle kiibiga on võimalik teha niimoodi, et inimene, kes pole mitte kunagi kuulja olnud, pannakse talle ka sinna, juhendatakse ära mikrofon ja tehakse temast kuulja. Selle koha pealt ma ütlen seda, et ei ole vaja sekkuda inimesel sinna, kus loodus on oma töö teinud. Ma saan aru, et selle koha pealt küll ei nõustuks ikkagi mõtle, come on, inimene, kes pole kunagi midagi kuulnud ja sa annad talle võimaluse kuulda. Aga võib-olla ta ei taha. Ta saab aru. Ta saab kohe aru, et ta ei oleks pidanud kuulma nii on olemas mingid neid kuuldeaparaate praegugi mingil tasemel on ikkagi võimalik sind kuulma panna ja ma olen näinud neid videosid, kus mingi väike laps pannakse, ma ei tea, 5-6 aastane, pannakse talle see masin kõrva, ta kuuleb esimest korda näiteks oma ema häält, et see emotsioon, mis tal näos on, usu mende, et ma arvan, see on seda väärt igal juhul, isegi kui see Elon Musk sind läbi selle kiibi jälgib. No jah, oleneb. Igal juhul meid juba jälgitakse. No seda küll, jah. Ei põgene me kuskile selle tehnoloogia eest. Ma juba tehnoloogia eest, jah. Ma nägin isegi mingit uudist, et teadlased on laboris aretanud sellised sääsed, mis levitavad vaktsiini. Eks kui nad sind söövad, siis nad vaktsineerivad sind samal ajal. Selgelt, muidugi. Täiesti ajuvaba. Kui on nagu siuksed sääsed, kes haigusi tassivad edasi, siis miks mis see probleem on üks vaktsiin ära teha. No see vaktsiin ongi ju väike osa haigusest, nii et ja see tehnoloogia areneb ju selliselt, et kui sul täna on võimalik mingi kiip läbi süstla panna, siis varsti, ma ei tea, võib-olla kuskil mingi USA sõjaväel on juba tehnoloogia olemas, et see väike moskiito tulebki ja ammustab sind niimoodi ja siis on see kiip seal sees, sa ei teagi. Ikka võimalik. Kuule, kui nad Iraanis mingi 30 kilomeetri kauguselt leidsid oma piloodi ülesse tema südame tuksete peale. 30 kilomeetri kauguselt leidsid USA hävituslennuki piloodi ülesse niimoodi seal Iraani kõrbes paar kuud tagasi. Tead, mul on siuke asi, et see päris kõike ka vist uskuda ei tohi, mida sulle öeldakse. Ei, see on päris reaalne tehnoloogia. Päris raju. Ja mõtle, kui palju informatsiooni sa saad inimese südamelöökides. Sa saad aru ta emotsioonist, kas ta on väsinud, kas ta on terve, kas ta mees või naine. Kas ta on midagi tarvitanud. Jah, kas ta on midagi tarvitanud, kas ta on füüsiliselt heas vormis ja nii edasi. Et väga palju infot saab sellega. Ja AI-ga koostöös, siis see töötav AI suudab ära eristada siis need inimesed nagu. Huvitav, kas südamerütmidega on sama nagu sõrmejälgedega, et igal inimesel oma või? Ma ei tea, aga samas miks mitte. Sammude järgi ju tunned inimese ära. Ja.
ma mäletan nii hästi, kuidas koolis algklassides õpetajad kuulsid, vaata kontskingadega kuulsid jumala hästi tundsid ära oma. Malle tuleb. Jah, Malle tuleb ruttu. Tovi peitu. Petsupott. Teil koolis tehti suitsu või? Siseruumides ei. Meil oli õpetajad. Meil oli väljas oli suitsunurk Räpina koolis oli küll, kus käidi kuskil puurida vahel mingi. Ma mõtlesin, et nagu päris nagu legit ametlik. Ikka salajane, et seal vahetunni all käisid ja sai ka ise vahepeal seal kaasas käitudes. Siis ma mäletan, olid need magusad Venemaa suitsud, need mingid kissid, mida sa tõmbasid hästi peenikesed ja sul jäid huultele jäi mingisugune maitse, et kas vanilli või mingi ja hullkeemia tegelikult, kui niimoodi Euroopa Liidus neid ei müüdud. Nii, aga lähme edasi siis või? Võtame voice'id siis. Kusjuures mul tuli meelde tagasisidet, me oleme ka ju saanud lisaks siis nagu kirjadele. Üks tagasiside oli see, et me jutustame ühel teemal võib-olla teinekord liiga kaua, nii et me peame jälgima. Vabandust, meie podcast teeme, mis tahame. Nagu what the hell. Ise küsime kogu aeg tagasisidet. Ei jaa, võite anda, aga nagu selles mõttes... Ära kobise siin. Ole vait. Ei nagu selles mõttes... Don't tell me what to do. Don't tell me what to do. Ei, kõik oli väga selles mõttes, et ma küsisin ka selliselt, et midagigi andke tagasisidet. Siis no kui nokkida millegi kallal, et siis... Aga ikkagi, ära ütle. Don't tell me what to do. Ei ole hullu midagi. Aga tõesti, ma olen need voice message'id nüüd saatnud endale edasi ja seega ma ei näe, kes selle saatnud on, aga esimene voice message minu arust oli Laura Põldvere ja kui jutu käigus tuleb välja, et see ei olnud Laura, ma arvan, me saame aru, kes see oli ja kui saanud, siis pärast arvame. Aga ma üritasin teha nii ka, et ma ei kuulanud ise ühtegi läbi, et ma kuulasin ainult selle esimese mingi paar sõna. Nii et kõik on minu jaoks ka üllatus. Kuulame siis, mida Laura Põldvere ütleks 18-aastasele Laurale. Ja ei töötagi ju? Ei töötagi või? Ei, mul on mute'i peal, vaata see punane nupp. Mute peal on, jah. Ma panen korra tagasi, siis ta hakkab ilusti algusest. Juba täielik new. Ma igaks üks panin mute'i peal, et äkki keegi helistab või midagi. Ma ütleksin enda nooremale versioonile, et ära üldse muretse. Sa jääd alati nohikuks, nerdiks ja outcastiks. Ja tulnud sellele sõnale paremat vastet eesti keeles, et mitte nagu välja tõrjutu, aga kuidagi väiksest peale alati ma tundsin, isegi juba lasteaias, et ma nagu ei kuulu kuskile ja juba lasteaias ma tegelikult pigem siis hängisin kasvatajatega, isegi kasvatajale ühele ma siis määrisin pähe töökoha oma vanaema külalistamas. Juba esimene töövõit. Aga jah, kuidagi USA-s õppides ja mujal, et nagu üritasin ja nägin vaeva, et kuskile gruppi kuuluda, aga isegi kui ma nende noortega suhtlesin, siis ma ikka alati tundsin, et ma kuidagi ikka olen kuskile äärealal. Aga et endale siis rahustuseks öelda, et see ei muutu mitte kunagi. Ma ei tea, kas see muidugi positiivne asi, aga lihtsalt, et kuidagi rahul olla sellega, et I am a weirdo ja võib-olla selline, jah, et mina ise juba, et jah, ise ennast armastada sellele, kes oled. Ja natukene tuli siin samastumist ja samas ma ei saa aru, millest nagu Laura räägib, et jääb igavesti selliseks, et ta tunneb, et ta kuhugi ei kuulu või et nagu sõpru nagu millest sa räägid. Ma käisin just Laural külas Madeiral, ta on nagu mõned kuud seal elanud, on ju, nüüd tuleb tagasi 4 päeval kusjuures, aga ta on täiesti lihtsalt endale mingi korraliku tutvusringkonna seal juba loonud, mingi täielik social ring on olemas ja inimesed minu meelest on ta kõikide nendega läinud ise põhimõtteliselt nagu tuttavaks saanud, et kindlasti ma arvan Laura puhul see varajases elueas Eurovisioonil käimine, kõik see, mis Sundrive'iga vist ju oli esimene, ma ei tea, ma võib-olla ma eksin, aga noh, kui sa ikkagi
Eestis juba mingi Eurovisiooni võidad või Eesti Laulu võidad, sa oled ikkagi suhteliselt tuntud inimene ja no edu sulle siis su social anxiety'ga. Ma arvan, et ta pigem mõtles seda, et sa ei pea noorena nii palju hoolima, mida teised sinust arvavad, et tee seda, mida sa õigeks pead ja selles osas ma nõustun, et me noorena, teismelisena ja üldse sellises vanuses tahame liiga palju teiste heakskiitu ja hoolime liiga palju sellest, mida teised meist arvavad, et see tuleb välja ka täiskasvanu ikka, tehke, elage enda jaoks ja palun ärge jääge kinni sellesse, mida keegi teist arvab või mida te arvate, et keegi teist arvab, et lihtsalt nagu tee kõik enda jaoks ja see on täiesti okei, kui läbi selle sa jääd mõndadest sõpradest ilma või sa saad mingisugust halba eeskuju. Mitte halba eeskuju, aga nagu halvaks kiitu nii öelda, et umbes keegi tuleb sulle midagi halvasti ütlema, aga see üks inimene on mõttetu kala seal kuskil vees. Sinu ümber on nii palju võib-olla teisi ägedaid inimesi, kes on nagu rokivad 2 näppu püsti, et nagu pane nagu edasi, et ära lase nagu alati mõjutada mõni inimene, mõni sõber võib-olla ei olegi nii hea sõber, kui arvata võiks ja pigem tahab sulle halba. Ja tegelikult on ju see kuldne reegel ka, et kes on su sõbrad, see oled ka sina. Ehk siis see, et kellega sa ennast ümbritsed, see ikkagi mõjutab sind väga tugevalt. Kui sa tahad saada muusikuks või lauljaks, siis ümbritse ennast muusikute ja lauljatega. Kui sa tahad saada miljonäriks joodikuks, siis ümbritse ennast joodikutega ja sa saad joodikuks. Kui sa tahad saada rikkaks kusjuures, siis samamoodi ümbritse ennast nagu edukate inimestega ja varem või hiljem jõuab see ka sinuni, et see on kindlasti väga oluline, et ja kõigile ei peagi meeldima ja noorena võib-olla ka see, et tundub, et peaks meeldima valedele inimestele üldse, kellele tegelikult ei peaks meeldima, aga sulle tundub, et nendele peaks meeldima. Et see on ka kindlasti üks asi, mis meil selle telekaga juhtus. Tal on ka uneaeg. Kuule, kas meil iga kord on selle telekaga mingi jama olnud ja siis me mõtleme, et me võtame selle mingi screensaveri või selle maha ja siis... Lasta olla. Jaa, ma varsti, kui sa hakkad rääkima, siis ma võtan puldi ja panen käima. Aga jaa, ma arvan, et iga inimene tegelikult tunneb, et ta on siuke veidrik või nagu Laura siin mainis, et ära muretse, et sa võid vabalt siuke veidrik olla. Yeah. Et ma arvan, iga inimene ka mingil määral tunneb endas seda mingit veidrikkust ja igal ühel on meil mingi väike hälve. Ja kui sa oled see on mingi inimesega koos, sa võib-olla sõber, su elukaasne, kes iganes, su sugulane, kellega sa tunned ennast mugavalt, siis tavaliselt see veidrik tuleb ka välja. Nii et jah. Aga igal juhul tasub enda vastu mitte liiga karm olla ja ole see, kes sa oled. Ma mäletan kusjuures, et päris väiksena, kui ma lasteaias käisin, siis mulle tundus, et minu nimi on nagu selline... Ma ei teadnud mitte kedagi teist selle nimega ja mul tundus, et see on veider, nagu ma mõtlesin kogu aeg, et mul võiks olla nagu mingi selline nimi, mis kõigil on, vaata. Mul oli siuke mõte väiksena peas, ma mõtlesin, et kui ma suureks kasvan, siis ma vahetan oma nime ära, täna ma mõtlen nagu mida kuradi, nii veider. Ma tahtsin just nagu populaarset nime. Aga sa oledki ju tuntud oma selle uue nime kaudu mitte... päris. Jah, ma tegelikult panin ju uue nime endale. Seda ma nagu mõtlengi, et mida sa räägid. Aga ei, see on ikkagi nagu artisti nimi, et see ei ole ju, ma igapäevaelus ikkagi ei tutvusta ennast selle nimega. Mina teadsin aasta aega peale sinuga tutvumist, et sa oledki Simon, mitte Simo. Aga sa tutvusid ka minuga nagu tööpostil, vaata. Jah. Kusjuures keegi just hiljaaegu küsis mu käest, et Simon või Simo, kumb sa siis oled, on ju? Mul oli nagu hea vastus selle peale, mida ma ise ükskord hakkasin mõtlema, et tegelikult vist nii ongi, et kui ma olen kuskil tööl ja nädalavahetustel eriti, siis ma olen automaatselt kuidagi Simon, kui ma kellegagi tutvan ja kui ma olen vabas olekus, siis ma olen Simo. Ja see tuleb kuidagi nii nagu... Simo. See tuleb kuidagi niimoodi, kui ma nüüd täiega reetsin ennast. Su nimi on Simo. Mida helli? Kõikidele need matemaatika valemid jooksevad peas praegu. Ma olen elanud valedes. Jah, mul oli sama tunne, kui ma sain teada. Võidamine, kui te saate perekonnanimega teada mingi Ring FM kodulehele. Sealt ei ole isegi nii lihtne, aga Kerige alla. Jaa. Kes tahab, leiab igalt poolt üles. Telefoni numbri järgi leiab ka tegelikult üles guugeldades. Ma arvan, igast asju.
aga see selleks, niikuinii katime välja siit vahelt. ei. ei, jaa. Tegelikult mul on ükskõik. Mul ei ole mingit sellist... See on riigisaladus. isu varjata ja võib-olla ongi siis meie podcasti kuulajatel siuke väike eelis. Te olete mu päris nime ja paljud ei tea. Paljud, kes 10 aastat teavad, ei tea. Reedel, kui me siis peol käisime, meil oli siis seal peol meie ühine kolleeg ja tal oli naine ka kaasas ja tuli siis teemaks eelmise saate küsimus, mis siis ka sai postitatud Laura Põldvere poolt storidesse, et kas siis Simon ja Laura on koos ja seal oli siis tekst juures, et kuula siis podcastist ja siis see meie ühine tuttav ütles, et tema ei viitsi seda podcasti kuulata, et palun ütle, palun öelge, kas nad siis on koos või ei ole. Ja meil siis koos tema naisega samal ajal tuli ühest suust, et sa pead podcasti kuulama. Ei reetnud. Väga õige ja Laurale aitäh selle clickbaiti just ka, mis ta interneti postitas. Ma arvan, et nii mõnigi klikkis kohe selle peale, et teada saada. Aga ei, naljakas on hea, kuidas kõik küsisid küll, et niikuinii oled ju. Ma algusest peale sain aru, et te olete paar. No oot. Kuula podcasti. Jah, see on see sama, et sa ei süvene, loed pealkirju. Jep. Võtame järgmise. Aga tõesti, võtame järgmise siin, jääme muidu eietama sama teemat, mida me oleme siin juba rääkinud. Aga selle järgmisega on mul küll nüüd natukene... SOS, et no kuulame küll me hääle järgi aru saame. Jaa, see on võib-olla ongi huvitavam, et me ei ütle ette, kes see on ja siis kes saab aru ja kes ei saanud, siis pärast ütleme. See mute sai maha ja nii, nüüd peaks olema hästi. Ma arvan, et ma ütleksin 18-aastasele minale, et esiteks seda, et sa oled veel väga noor. Et kuigi meie ühiskondlik arusaam on justkui selline, et kui sa saad 18 saad täiskasvanud, siis tegelikult see ei ole nii. Sa oled alles väike, sa oled baby ja sa ei pea teadma kõiki vastuseid ja sa ei pea teadma mida sa tahad, sa ei pea teadma, kes sust peab saama. Et selline kahtlemine ja avastamine on okei. Ja siis ma ütleks veel seda talle, et kuigi su järgmised aastad tulevad meeletult rasked ja pingelised ja tõesti kohati väga õudsed, siis et sellest valust peab lihtsalt läbi tulema ja tegelikult see valu teebki sust selle inimese, kes sa täna oled. Nii et jah, see selline noore ja hästi intensiivne mingit tunnete tundmine ja emotsionaalsus tegelikult on hea, et tulevikus sa ei tunne enam nii palju valu, mis on korraga hea ja halb, sellepärast et sellise noore ja inimese või noore inimese tundlikkus on miskit, mida ma arvan tuleks väärtustada. Et jah, võib-olla neid asju ütleksin 18-aastasele minale, et ja you go girl nagu. You're gonna be amazing. Nii et ära pabla. Ja hakka kohe raamatud lugema nagu veel rohkem, kui sa loed. Seda ütleks ka. See oli selline väga kokkuvõttev kõigest sellest, mis me olime arutanud eelnevalt. Ja väga palju kõlasid ikkagi läbi, aga samas oli ka sükest sügavamõttelist või kuidas öelda sellist juttu siin sees ja kes ei saanud hääle järgi aru, võib-olla hääle järgi oli teda ka keeruline ära tunda. Mõned võib-olla tunneks teda paremini ära tekstide järgi. Aga mõni ka võib-olla tõesti hääle järgi, sest minu teada on ka meedias ikkagi olnud televisioonis ja kindlasti aina rohkem saab kuulda Sveta Grigorjevaga, et siis tegemist oli noor luuletaja ja mitte ainult, sa enne vaatasid ka kuskilt Wikipediast või googledasid, seal oli pikk nimekiri, ma tean, et ta tegeleb seal koreograafia ja tantsimisega ka vist on ju. Et ja minu teada on ka tegemist ju tunnustatud noore sellise tegijaga ja värske selline hingamine või kuidas öelda? Siin on lausa pikk nimekiri koreograaf, tantsija, luuletaja,
kultuurikriitik ja publitsist. Kas tal on Insta-peos ka, ma ei ole vaadanud, aga tõesti, ta tekstid on ka sellised, paljud julgeks väga sellist teksti kirja panna, nagu et soovitan ja no ma annan väikse vihje ka siin taaskord podcasti kuulajatele, meil on tulemas ka selline üks muusikaprojekt, kus Sveta lööb ka kaasa. Vokaalselt või sõnadega? Ma arvan, et nii ühte kui teistpidi. Väga äge. Meil on päris mitu asja on valmis, ma rohkem ei reeda. No mitte päris valmis, aga peaaegu. Sa tulid reisilt tagasi umbes mingi 30 erineva projektiga ja siis sul on mingid tulepaint. Kuna need aga kõik? Ei, no ma arvan, et selle esimese asja ja tuttavaks saime Svetaga kunagi sügisel eelmine aasta üldse, et see üks asi on juba päris pikalt peaaegu, et valmis olnud ja marineerunud oma õiget aega oodanud, aga mulle tundub, et see õige aeg on väga lähedal ja ma ei hakka isegi reetma, kuna. Nii et kuulake podcasti. Aga ägedat asja tuleb, ma tahaks täiega lasta sinna, aga ei, ma ei lase. Ja. Aga Sveta kunagi peaksime siia külla ka kutsuma. Ja. Tegemist on väga laheda inimesega ja Sveta on minu jaoks täielik gängster. Ja ta on nagu siuke äge naisgängster, sest on Lasnamäel elanud vist terve elu ja no Lasnamäe elu ma kujutan ette, et see, mis 90-ndatel võis veel olla või nullindate alguses, et see kindlasti ei ole tänasega võrreldav, et see elukeskkond on põnev ja tahaks kohe kindlasti Svetat kunagi siia külla kutsuda, nii et me peame selle stuudio suuremaks tegema. Janus Põld Sveta, nii see nimekiri iga saatega tegeneb. Pane kirja siis ka, pane kirja Jamie. Ja ta puudutas ka seda teemat, et iga aastate jooksul sa koged valu ja muutud nii-öelda tundetumaks, siis... Mitte, mina ei ütleks, et tundetumaks. Ma arvan, et sa oskad paremini nende emotsioonidega toime tulla ja neid protsessida. Aga mingil määral on ikkagi seal tõde taga, sest kui me näiteks võtame sotsiaalmeedia, kui sa näed esimest korda videot, kus inimesel pea maha lõigatakse, siis see on šokeeriv. Mida näidet? See on nagu kõige julmem, mis mul praegu pähe tuli. Aga kui sa pidevalt jookseb ette ja sa näed seda juba mingi 50 korda, siis tegelikult inimene muutub kuidagi tuimaks. Ei no muidugi, inimene harjub kõigega ja öeldakse näiteks, et sõjas on raskem looma tappa kui inimest. Et see on nagu crazy ja muidugi raju näide ja ma olen kunagi näinud lapsena sükest videot ja ma olen siiamaani mul Judi neid tekitab, mingi klassivend näitas kuskil informaatikatunnis ja siiamaani õnneks ma ei ole kuskil, mul ei ole seda vajadust sükseid videosid näha ja mul ei ole kuskil see ette ka visanud. Kindlasti ei soovita kellelegi midagi sükest vaadata, eriti lapsena. Ja ära ole ise ka süke klassivend, kes näitab teistele, nagu see on ajuvaba. Ma ei kujuta ette, nagu sul peab ikkagi nagu midagi peast korrast ära olema, et sa hakkad näitama klassi. Peas korras. Sul peab ikka kõik korras olema, et sa midagi süükest näitad. Aga tõesti, aitäh Svetale nende... Suur aitäh kõigile. Sõnadest, jah. Ja meil on veel. Meil on veel, me veel ei lõpeta. Kui ma nüüd ei eksi, siis siin peaks järgmisena nüüd meid ees ootama Sünne Valtri. Ma ei ole päris kindel, aga kuuleme. Kui ma saaksin öelda midagi 18-aastasele iseendale, siis võib-olla kõigepealt ütleksin ma talle tubli tüdruk. Ei ole kunagi alla andnud, alati väga julge olnud, võtnud riske, kus võib-olla hirm oli suurem, kuid vaatamata sellele tahe oli võib-olla hirmust veel suurem, seega väga hästi tehtud. Mida ma võib-olla soovitaksin, oleks see, et olla teiste vastu hea ei tähenda iseenda pisendamist. Alati ei pea kõikidele vastu tulema, et neil hea oleks. Võib-olla siis lihtsamalt öeldes õpi oluliselt varem ütlema ei, mitte 30-ndate lõpus. Ma arvan, et sellest soovitusest täiesti piisaks. Suurepärased sõnad Sünne poolt. Ma siiamaani kusjuures võitlen sellega, et ma õpin ütlema ei. Ma vahepeal ei oska öelda seda eid. Ja võib-olla olen ka pannud ennast nagu väga, väga keerulistesse olukordadesse
ja õnneks kuule, ma ei saa, ma pean selle teleka käima panema. Õnneks seda ma olen ise, selle ma õppisin nagu väga kiiresti ära, et ma hakkasin väärtustama enda aega ja minul on nagu vastupidi, ma ütlen väga raskelt ja millelegi. Ma olen alati pigem see, et kurat, selle ajaga ma saaks teha ära need, et kui kuidagi endal see graafik on juba selline, et on vaja nii palju asju teha ja mul on vaja ka puhata, sest ma ei tea, mul on kuidagi, ma väärtustan enda asju, enda tegemisi enne, kui ma tulen sulle vastu. Ehk siis, kui mul on enda päevakava valmis mõeldud, et ma lähen käin trennis ja meil on vaja näiteks mingisuguseid asju teha, siis ma alati ütlen ei, ma sean ennast esile, ma käin seal trennis ära, ma teen oma asjad ära ja siis ma teen muid asju. Et minul on nagu küll suht ruttu tuli see, et oma plaanid, oma tegemised, iseenda tervis, kõik see on number 1 ja siis vaatame edasi. Ja mina olen ka seda läbi elanud, et see tuleb nagu päris valusalt see moment, kus sa saad aru, et tegelikult ikkagi saad nagu sellest, mina sain vähemalt läbi valu sellest aru, et tegelikult oled sina ise, ehk siis minu jaoks mina siin maailmas kõige olulisem. Et kõigepealt on sinu enda heaolu ja siis kõik teised. Sest reaalselt on see, et kui sina ei ole heas kohas, kuidas sa saad kedagi teist aidata? Kui sa ise ennast ei armasta, kuidas keegi teine sind armastada saaks? See on üks asi, aga teine asi on see, et ära jätta ennast unarusse või suhtes ka, et noortel, ma arvan, väga paljudel on ka see probleem, et võib-olla ei mõelda endale nii palju ja tehakse teise pärast mida iganes on ju. Ja see mingil hetkel ikkagi maksab sulle valusalt kätte. Nii et soovitan ikkagi kõigil, absoluutselt kõigil, ma ei tea, isegi kui sul on lapsed, siis tegelikult kõigepealt sina, kui sinul ei ole ju kõik korras ja sinul hästi ei ole, siis ei saa ju sinu lapsele ka kõik olla. See ei tähenda seda, et sa temast vähem hooliksid või hoolitseksid või mida iganes, et kindlasti mitte seda, aga tõesti, sa pead ennast panema esikohale alati. Võtame järgmise. Jaa, meil on neid voice veel, aga mul on teises kohas, nüüd mul on vist Instagramis. Me küsisime taaskord hästi paljudelt ka ja mina ikka oma ADHD brainiga saatsin liiga hilja, nii et paljud kindlasti ei ole jõudnud vastata. Lavid, kuidas ma kirjutan Simonile reedel. Aga ma saan aru, nädalavahetus on sündmuste rohke. Kirjutasid reedel ja ma vastasin täna või? Ei, ma kirjutasin sulle reedel, et hakka saatma laiali, et siis saab järgmiseks nädalaks. Aga ega sa eile ju kirjutasid mulle vist ja ma vastasin sulle ka täna alles peale 5 või ma ei mäleta. Ma isegi ei pane tähele enam, see on nii tavakas Simoni puhul. Aga selle isegi viimasel hetkel küsides on näge, kui kiiresti meie Eesti kuulsad staarid, nimed reageerivad, et suur aitäh teile, et te leidsite selle aja ja ikkagi panite teele oma mõtted ja... No mõtle, kui mugav on ka tegelikult täna seda kõike teha, saad telefoniga teha ju, et telefoni kaamerad on ka, aga ka mikrofon, iPhone'i mikrofon on tegelikult üllatavalt hea, muidugi oleneb, kus sa selle voice'i saadad Messengeris ja nendes keskkondades ikkagi see helikvaliteet on natuke kehvem ka, aga need mikrofonid asjad on ülihead, et ei pea minema kuskile stuudiosse salvestama nüüd seda klipikest, aga kas kuulame vahepeal siis ühe meesterahva näiteks? Ja kas jätame saladuseks või kuulame ära? Ma tahaks arvata küll, et kuulame ära ja siis ma tahaks pakkuda, kes on. Teeme niimoodi. Mute on maas, jah. Mina see aasta saan 28 juba. Ja mida ma ütleks 18-aastasele iseendale? Sinul, Patrice, ei olnud see ju väga ammu aega tagasi ühesõna. Sa oli tea, mida sa ütled, aga mina ütleks ilmselt seda, et terve põe nii palju. Et kõik loksub kuidagi ise paika. Ja muusika koha pealt võib-olla ütleks seda, et ära kuula liialt teisi. Tee seda, mis sul endal meeldib kõige rohkem teha. Jah. Saigi läbi või? Sai või? Ma ei tea, või lihtsalt ekraan läks kinni või? Ei jäigi poolikuks, lihtsalt ekraan läks kinni. Kuulame nüüd. Ja mõistlik on valida kohe õige naine, mitte nüüd väga palju taga ajada. Noogutada. Aga ei, rohkem ma ei teagi. Jah,
kuidagi elus on mul suht asjad nii läinud, et loksuvad ise paika. Mida rohkem muretsed, seda sitamini läheb, mida vähem muretsed, seda paremini läheb. Et ja proovige, kas teil ka toimib. Kui ei toimi, siis andke teada, et ei toimi. Davai, tšau! No kui Beatrice oli ära mainitud, siis see on ilmselt AG. Ja tegemist oli räppar AG-ga ja ma ei tea, minu arust neil Beatrice'iga on reaalselt ju tegelikult on mingi 2-3 aastat vanuse vahet. Siin oli mingi, ma ei tea, vana Beatrice täna on. Ja kas Silver saab tõesti 28 maksa mõtlema, et see on nagu raju, kus aeg lendab. Ma mäletan, kui ta oli seal mingi 21-aastane või midagi sellist, kui ma taga tuttavaks. Kus tõesti nii palju aega möödus või? What? Võib olla küll tegelikult, ja see oli mingi enne 2020. aastat. Crazy! No ja meil on 2026 juba. Jaa, see võis vabalt olla 8 aastat tagasi. Jõhker. Raju. Aga jah, mida me saime teada siit on see, et Instagramis peab vahepeal ekraani katsuma, muidu pilt läheb mustaks ja voice jääb vait ja te kuulsite mingit väikest juppi ka minu saadetud voice'ist Silverile, mis iganes mingit laulujuttu, ma olin siin vist rääkinud, aga tõesti ka Silverile ehk siis AG-le suured tänud selle voice'i eest. No tulisid natukene sellist meesterahva vaatevinklist asja ka, et tüdrukud ja värgid ja no ma arvan, et seal on iva sees. Ma muidugi ei tea, mis vanuses Silver oli, kui ta hakkas seda mussivärki tegema ja natuke tuntumaks saama, et mis hetkel ta seal, ma ei tea, kus koolis ta käis, ta on Audrust pärit, kas Audrus on mingi kool või käis kuskil Pärnus, et kuna ta neid Pärnu piigasid seal hullutama hakkas, aga noh, ma ei tea, selles mõttes see tee on ka ikkagi vaja läbi käia selles mõttes, et muidu jääb ju äkki kripeldama, kui sul see huvi juba korra oli ja sa mõtled, et ma olen ikka viisakas ja ma jään ikka ühe neiu juurde, siis pärast äkki jääb kripeldama ja siis eluaeg kripeldab ja võib-olla tänu sellele siis hakkadki keelatud vili on ka magus ju ja tulevad muud probleemid. Ma ei tea, võib-olla on nii. Igal juhul, kui elu on ju elu, Ja sükest elutervet pohhuismi peab olema ka, nagu ta mainis, et ära muretse liiga palju. Ja come on. Eriti ära muretse asjade pärast, mida sa muuta ei saa. Noored armunud Silver ja Beatrice, ma ei tea, kaua nad koos on olnud juba, ka ma ütleks võib-olla vähemalt 5 aastat küll juba kindlasti. Et seal on ka näha, et mõlemad on ju tegelikult noored ja olnud siin 5 aastat tagasi veel nooremad, et kindlasti mõlemad on väga palju tähelepanu saanud vastassuu esindajatelt ja need on ikkagi nagu jäänud üksteisele truuks ja on üksteist leidnud ja alati, kui ma nendega koos kuskil hängin ka, siis seal on ikka näha, et seal see säde on olemas ja kui Silveriga kuskil keikadel oleme ja Beatrice on kuskil, siis kogu aeg neil ikka käib mingi siuke chit-chat, et tasub ikka leida enda kõrvale see õige. Tasub jantida. See on nii äge vana, kes seda ütleb minu meelest. Nii, ma olen ta videosid ikka vaatanud vahest. Tasub jantida. Kes teab, kes palju meil neid voice veel on? See teab. Ma loodan väga, et ma ei ole kuskil midagi 2 silma vahele jätnud kellegi voice'i. Ma vaatan, et keegi ei ole nüüd äkki siin ka salvestuse ajal näiteks meile saatnud voice'i. Tundub, et ei ole, aga tõesti ma loodan, et me kedagi ei ole 2 silma vahele jätnud, sest siin erinevates kohtades sai küsitud. Aga laulja, noor naisterahvas, kes on laulnud erinevates kollektiivides. Kas võib olla ka Eesti Laulul? Eesti Laulul ja minu meelest isegi mitmeid kordi erinevate koosseisudega ja praegusel aastal vist peaks ajama ainult äkki sooloprojekti. Võite ise näiteks ta Instagrami piiluda, tegemist on siis Marta Pikaniga ja guugeldage siis, mis bändis ta on vahepeal veel olnud, kes võib-olla nime järgi ei saa kohe otsi kokku pandud, aga tõesti andeka lauljaga tegemist on. Vaatame, mis Marta meile siis rääkis. Kui ma saaks 18-aastasele endale praegu midagi öelda, siis see oleks, see ilmselt ei ole väga originaalne, aga ma ütleks, et pidutse vähem ja tööta rohkem. Ehk siis usu iseendasse ja oma unistustesse ja kirjuta muusikat, esine nii palju kui saad, kuigi seda ma tegelikult tegin, aga just see muusika kirjutamise pool, see oli mu suur unistus, aga kuidagi ma
ma ei uskunud iseendasse, ma tundsin, et ma ei oska seda teha. Minusse võib-olla oli natukene süstitud ka seda ebausku, et ma ei ole piisavalt hea, aga tuleb lihtsalt tööd teha ja vaeva näha ja siis tuleb lõpuks mõne aastakümne pärast ka tulemus. Täpselt see, täpselt see sama asi, mida mina ise nagu mõtlesin ja mul on hea meel kuulda, et ma ei ole ainukene, kes täpselt nagu võib-olla samade asjadega, samade teemadega lausa maadelnud on, nii et me peame tegema Marta sinuga selle mingi teraapiaringi ja rääkima neid probleeme. Lapsepõlve traumasid. Keegi ei ütlenud meile, et me suudame muusikat teha, aga me suudame. Aga jah. Kas see oli meil viimane? Ma arvan, et see oli viimane. Okei. Siit sellest episoodist nagu, mis mulle praegu arusaam jäi ka nendest kirjadest, mis te meile saatsite, me neid kõiki ei lugenud ette, sest kippusid korduma ja ka paljud, mida me ette lugesime, kordusid nende voice'idega, mis tähendab seda, et väga paljudel inimestel on täiskasvanuna samad teemad, mis tähendab seda, et kui sa oled 18, siis kuula hoolega, sest need on need asjad, millele sa võiksid panna ja pöörata oma tähelepanu ja mille pärast võib-olla sa ei peaks nii palju muretsema. Nii et ma arvan, et noortel on sellest podcasti osast väga palju kaasa võtta, nii et kui teil on noori lapsi kodus, siis pange nad kuulama seda osa. See on üks nendest vähestest episoodidest. Mida võib kuulata, mis on mõeldud lastele. Tegelikult ma hakkasin just mõtlema, et niikuinii ma olen sind ära ropendanud juba või midagi sellist rääkinud. No mingi väike kuratipoiss, kene on ikka kuskilt välja tulnud, aga midagi rohkemat ei ole võrreldes eelmise episoodi. No eelmine iga midagi hullu ei olnud. Ei olnud jah. Taka juttu oli natuke palju tänu sellele ühele kirjale. Ja me tegelikult tsiteerisime teise inimese öeldud, nii et... Ja, aga tõesti, samad asjad ikkagi üldjoontes kõlavad läbi nii meestel kui naistel. Et jaa. Kindlasti noortel on midagi siit kaasa võtta. Issand, me oleme juba nii palju salvestanud ka ajalises mõistes. Sul on kiire, jah? Telefon on vaikselt punane, jah. Ai, aga ühendame ära Bluetoothiga. Võta vastu. Mina ei oskagi siia lõppu tegelikult midagi lisada, et siin on nagu terve saate jooksul saadud lisada küll ja veel, et... Kasulik osa kõigile kuulamiseks, kui teil on mõni mõttekäik, mis teil tekkis, siis ikka info, et saakalid. Saakalid@gmail.com on teil jätkuvalt avatud. Sinna võite ka panna oma arvamust jätkuvalt meie podcasti üleüldise ülesehituse kohta või kui mingisugune meie vestlus tekitas teil kõneainet, mõtteainet, siis kõik kirjad on oodatud. Ja tagasiside on oodatud ja siis kui te annate, siis Ehtel saab pahaseks. Ei, tegelikult ma ei saa pahaseks, ma lihtsalt täna tahtsin nokkida, sest täna on siuke päev olnud, nagu ta on. Ma olen siin tulnud ka tööriietes otse salongist, salongi omaniku rollist siia diivanile, et täna on siuke kuidagi rabelemist täis olnud päev. Olen ka palju töölainel vaikselt tagasi. Et kuidagi kõike on korraga liiga palju hetkel. Ja kindlasti siis loomulikult tagasiside, kõik on teretulnud, kõike võib öelda häid asju, halbu asju, seda on igat pidi tore lugeda ja see aitab algoritmile ka kaasa, nii et andke tuld. Ilmselt sellest episoodist alades oleme nüüd siis Apple podcastis ja paneme tagantjärgi ka need sinna ülesse, loodetavasti, kui meil jälle meelest ei lähe, nii et sorry, kes ootasid eelmine kord juba Apple podcasti ka. Me ei jõua igale poole korraga. Ja ärge unustage, et jagamismäng on käimas. Jagamismäng on käimas ja me oleme üle 200 followeri on meil nüüd, heidi. Me oleme Soti juurde saanud. Jah, 100 on juurde. YouTube'is või? Ei, Instagramis just vaatasin enne. Ma TikTok'i ei ole jõudnud vaadata, aga sinna on ka muudkui koguneb, et nii äge, et teid on nii palju meieni jõudnud. Ja siis nädala pärast saame juba kinkida kellegile kast lumioravat ja tänases saates saame ka kinkida kellegile kast lumioravat. Kas sul on mõni mõte, mis jäi kõlama nendest, mida mina siis ette kandsin? Mul jäi kõlama see, et sa ütlesid 200 jälget. Ei, palju küll, tore, väga lahe. Aga kuule, palju meil neid vaatamisi kõikidel platvormidel kokku on, neid on 100 000, nii et tonn võiks vähemalt olla. Aitäh teile! Tonn on.
ei noh, ma arvan, et selle podcast'i osas on ka see, et ole vait, poole pealt kattida. Et tuleb järjepidev olla ka asjad ei juhtu üleöö, nii et me peame sinuga Ethel sinna aastaid seda grindima ja siis me lõpuks äkki saame selle tonniga kokku. Saame TikTokis laivi me vallutame maailma. Ethel saab hakata nädalavahetust tundidel TikToki laive tegema. Shackle'i kontoga. Küll me midagi välja mõtleme. Teeke tona. Kindlasti me teeme mingi laivi. Ma mõtlen mingi asja välja. Mingi peo tegema kuskil, siis peoga seoses mingi laivi või midagi. Jah. Mingi DJ seti, kuule suvi tuleb ju. Kuule, kõigepealt on live salvestus koos publikuga ja pärast tõmbame peo käima. Sa oled ikka eriti juba tahad mingi Alexela müüki panna. Ma räägin, mul just uuris, et tal on koht olemas, kus teha lihtsalt tulge tehke, ilus, iluaed, kõik värkisärki. Mingi kontsert või siuke asja? Kontsert, aga miks mitte, kõigepealt on meie live show, siis meil on... Põlvas siis kuskil seal kandis? Jah, Võru Põlva vahel, hea kant, kuhu tulla, ilus koht, kuhu tulla ja siis ongi, teeme kõigepealt podcasti salvestuse, võtame mingid ägedad külalised, Jan Uuspõld ja kes meil see teine oli, see Sveta Grigori või? Nemad ja siis pärast tõmbame peoga käima, keerutame pulti ja Laura tuleb äkki ka nõus pulti tulema. Jah, muidugi tõmbame peo käima. Aga meil on juba, kas me oleme välja valinud järgmise episoodi teema? Anname kõigepealt kast lumioravat ära tänasele saat. Minul endale jäi kõige rohkem kummitama see naisterahvas, kes kirjutas, et pidutse vähem ja joo vähem küll jõuab, keskendu siis... Ma ei mäleta, kuidas teil see sõnastus oli, aga see on nendest, mis mina lugesin, mis mulle jäi. Ma ei mäletagi teisi, kui ma sulle ausalt ütlen. No teine oli näiteks, seal oli ka, et ära torma suhtesse. See on ka hea tegelikult. See oli ka hea. Aga samas see on natuke poolik mõte minu jaoks. Jah. Lähme siis sellega, et ära käi pidudel ja ära riku tervist nii palju, et sul on veel pikk elu ees, küll jõuad. Ja rõhk sõnal nii palju, et kindlasti ei ole see, et ära käi noorena, sa pead ikkagi käima, see ei ole see ka, et lapsevanemana vaata, et keelad ja siis see toob sulle hoopis risti vastupidise sellise tulemuse. Kindlasti käige, aga jooge lumioravat. Analüüsige võib-olla seda olukorda, seda, kus te olite, kas see on päriselt see, kus te tahate olla. No. Järgmise saate teema. Me mõtlesime Simoniga, eelmises saatest käis see ka põgusalt läbi ja teeme ära siis need vandenõu teooriad. Ma arvan, et sellega läheb keeruliseks. Selles mõttes, et me ei saa seda pooleteise tunniga tehtud, ma arvan. Siis tuleb võtta see aeg. Või teha mitu episoodi või? Võime teha part 1, part 2. Teeme 2 tundi siis 1. Sest ma arvan, me lähme nii sügavale rabbit hole'i, et me lõpuks oleme käinud seal lamemaa juures. No vaatame ja kui te olete kuulnud mõnest vandenõu teooriast, mida me võiks arutada, kui teil on endal mõni põnev vandenõu teooria, siis jätkuvalt voice võite saata, siis kuulame samamoodi nagu täna me siin kuulasime. Võite kirju saata, muidugi kui tahate, olete muidugi anonüümsed, ei ütle nime, ei ütle midagi. Kas meil Eestis on mingid kuulsaid, muidugi on. Estonia, ma arvan, on kõige suurem selline vandenõu teooria Eestis või? On veel midagi kui teil on suurt? Ka mingi teooria Estonia puhul, kuhu päriselt kadusid mõned inimesed sealt nimekirjast? Kuhu kadus kapten? Mis päriselt juhtus selle laevaga? Miks ta läks põhja? Pange kirjad teele, ootame šaakalid@gmail.com või julgelt kirjutage oma nime ja näoga meile Instagrami. Me ausalt ei räägi mitte kellegilega väljaspool siin saadet, kes mida saatnud on, et me hoiame teie saladusi väga pingsalt koos endaga. Omavahel arutame, aga teistega mitte. Kohe ma tahan, et mul meelest ei läheks. Mul praegu tuli meelde sellega, et sa ütlesid, et ma tahan nüüd teada, kes see pulmaisa oli ja sa pead selle nime mulle ütlema. Kusjuures, see oli naljakas, me oleme sinuga eelnevad saated ka mingeid asju arutanud ja siis ma peale saadet sul räägin ja peale saadet meil on alati asjad kokku ruttu ja mingi paar nime on sul ka mulle ütlemata, nii et ma proovin need meelde tuletada. Aga aitäh, et kuulasite. Šaakalid podcast Vol 6 oli teie ees ja kohtume täpselt tund aega vähem kui nädala pärast. Ja mis nüüd järgmiseks? Mina olin Ethel Heinzo ja siis sina pead ütlema, et sa oled Simon J. Mina olin Simon J. Aitäh teile ja tšaupaka. Ja mõnusat maikuu jätku ja kohtume tõesti nädala aja pärast. Pa-pa-pa-pa-pa-pa-pa.
nagu miks sa siis seda soundboard'i ei kasuta, kui vaja on? Oh, see ongi see ju. Pau, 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 pau.